Musica Riposo del guerriero de Forchetta Che fino a poco fa come magnava Manco una tigre all'isola de Java Fino all'ustrasse il piatto de Scarpetta E steso lì, dal trono che occupava Sto re de Cacio e Pepe de Porchetta Che dopo la magnata prediletta S'accasce e se sletarga fa la bava Stenne se ha letto che hai finito il piatto Ma guarda bene, non è mica strano Non è sto magnaccione a essere un matto È il campo ad oggi che non è più sano Ci porta sempre a cure E questo è il fatto Chi riesce a pennicasse mo' è un marziano Grazie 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 Grazie